Gece artan öksürük çoğu zaman korktuğumuz bir şey değil. Birçok çocukta gece öksürük artar. Çünkü yatınca geniz akıntısı artar ve boğazı tetikler. Şimdi doktor gibi düşünelim. Çocuğun genel durumu iyi mi? Oyun oynuyor mu? Nefes alırken zorlanıyor mu? Eğer nefes alırken göğüste çekilme varsa, morarma varsa, hızlı soluma varsa işte o zaman doktora görünmelisiniz. Gece öksürük başladığında siz en çok neyi düşünüyorsunuz? Unutmayın, genel durum her şeydir. Bu bilgiyi kaydedin.